ARSA ye uán loi no fare, yián loi no fare, ARSA ye ekkán zaga guru ura uda ekkán hobza gorí no fare, en hoódde siz yián ze hoór ya, híte zade asolor moijjé azan lon no fa. Híte musolman no. Kiyá? Musolman hoóde íba jihad gore de, mujahed fati loiyóre, sessuwe mu taluka tha fore. Tóile híba musolman de. Tóile ehón zetará niki ARSA ye ekkán ki gorí faijje hén hoódde siz yián, ze hoór íte óilde azan lon no fa, íte musolman no de, bedini kafer. Kiyá? ARSA re zodi thiañ 5 thiañ modot goittó, mane uggúa hátiyar zura dito, uggúa bom zura dito, ekkán jet plane zura dito, honó ekkán siz biz ARSA re zodi modot goittó, ARSA ye zodi gorí no deháito, yián itattú hoibar hók. Kiccú no diya faite, tarár maa boinor héra Mog bagire lagai diyóre, ARSA r bonnai gorér hoódde siz yián, ze bonnai goré híte óilde azan lon no fa. Tóile azan lon no fa en goillé íte kafer. No buzó? Etolla hoódde zatir hotábattára hoité, Ruáingga zator hotábattára hoité hon rasta loi hoilé bála óibo de. Age matár moijjé aní tarfore hotá hoiba de. Añárar gurúgor moijjé, ze gurúgor moijjé aññí así, honó ARSA r munafek loi, honó ARSA r kafer loi, honó ARSA r beiman ókkol loi añára tákibálla yó no sai, ítarare añárar fúañre rakíbálla yó no sai. Kiyólla? Ín kafer. Ín musolman no. Ítara zodi musolman óito, Arkanor moijjé góliyóre daháito. Ítara kafer de, Arkanor moijjé Moge gorér zulum, kemor moijjé ARSA ye gorér zulum. Kiyólla? Mog loiyóre ARSA loi, ARSA loi Mog loi hála bonai. Hála, ki de? Hála de dulabái riya. Mog óilde dulabái, ARSA óilde hála. No buzó? Sure sure hálato bái. Tóile uitará ore gorér zulum, ítara ere gorér. Etolla ARSA ttu basi tákibálla kucíc goijjó. Tarfore mottí zuab dite Sisti torika hoódde ibár sáirottú thíyaiyóre zuab diya foré de. Kiyólla añára hodún Bangal manúic, yíanolla bóliyóre. Foóilar sáñtor moijjé mor forisó. Cótto Paárfara ziyán bor mosíd asé, mosídor muúntu zennó foóir asé riya, foóiror fisé amár gór. Ek lombor. Ar Cótto Paárfara ziyán bor mosíd asé, bor mosíd híyanor moijjé mor bafor baf, mor bafor baf Moulana Foridul Hok sáb 42 bosór ek thanar mazé, ho bosór? 42 bosór mosídor hádem accíl. Ekkebare mosídottú duniyattú zade entekal formai diyé, mosídot tákiyóre. Ho bosór hoiyé de? Ek thanat 42 bosór. Te aijja añáráre maincé sinibálla hoóidde noó abbar. Forisó didde. Tóile añára óilam de héndilla namdar maincór nati futiyain. Ere kissú kissú ya alemor nam diyóre, muftir nam diyóre, moulanar nam diyóre, mouloir nam diyóre, kissú zole fúala diye. Itará honó asman fok gorí fori aiccé de noó, itará honó zobin fáriyóre uri aiccé de noó. Noó buzó? Ar kissú kissú manúic ehóno temor moijjé ziín doilla bodoilla elóm ókkol forér, ítara hoódde hondilla, hoódde añárár baf dadaye golot goijjé. Milad nái, durud nái, kiyang nái, salidina nái, salisa nái, fatiya nái, foin nái, miskin nái, dorbar nái, mazar nái, kiccú nái, en hoódde. Íin óilde ehónor elómor fotowa. Tóile añárár baf dadaye zodi golot goijjé de óile, golotottú honó din bála no nolibó. Golotottú ki nole de? Golotottú bolot nole de, bolot. Golotottú honó din sóhi nolibó na. Tóile endilla endilla zin hoór añárar baf dadaye ziyán goijjé yián, mane, añárar baf dadaye ziyán goijjé yián beggún golot goijjé dé yián zoto hoór, tóile iín óilde golotor fuain bolot. No buzó? Ehónor gín añára mani no faijjúm. Añárattú kiyam gorá foribó, milad gorá foribó, 40 dina gorá foribó, 40 gorá foribó, fatiya gorá foribó, mazarore muhábbot gorá foribó, foro añára zai sindi gorá foribó, dorbarot zai Rosulor cánot, Allar cánor moijjé kúci gorá foribó. Yián óilde añárar hákikot. Hotá buzí faijjó né? Tóile ehón zin doilla bodoilla elóm ókkol, doilla bodoilla fotuwa ókkol, doilla bodoilla iín zin añára suke dekír. Toi iín óilde añáralla beggún batel. Ki hoiyé? Iín óilde añáralla beggún batel. Añárar baf dada hát hándan foijjonto alem. Allah dile mor báina tará dekóra. Añárar baf dada hát hándan uda alem. Allah dile mar guccí to endilla, bafor guccí de kuá no foré. Mane? Tóile aró ekkán forisolo. Coktor moijjé zeno Suleman Ruwa Suguri, Sultan Ruwa Suguri. Suleman Ruwa Suguri, edde Sultan Ruwa Suguri. Inor nati futiyain añára cúddor afon. Tóile hínottú elóm beci accílo. Ehón añárar coktor moijjé Moloi Rahanuddin sáb, Moloi Jabol sáb, mane Moloi Alauddin sáb, Moloi Amir sáb, Moloi Amir Ahmod, Moloi Mahat Ahmod, iín honó tóro kiyángot zai foijjé goi de noó to. Iín óilde Allar sóhi Kuranore, Rosulor sóhi hádisore fori alem boinné diya. Tóile itará zodi añárare, itarare zodi añára golot táre de óile añára to itarar fuzziyain. Tóile golotottú bála honodin bair no, golotottú ki bair óde? Golotottú bolot bair óde, bolot, bolot. Ehón Kuranore Bormisot báñgiye, Ingilícot báñgiye, doilla bodoilla báñgiye, doilla bodoilla goríyore añárare fotuwa ókkol diyore, mane, húnar wa. Akéri zamanar ummotottú iman rakíte o átor tolbar moijjé oinor hoila rakíte zeddúr hosto no, seddúr hosto óibo en goddúa. Tóile añára to hítarar fuzziyain. Tóile añára zodi añárar ma baforé zodi golot hoóidde óile, héndilla golotottú honódin bála no nilibó. Golotottú ki nilidé? Golotottú bolot nilidé, bolot. No buzó? Añárar baf mare zodi añára golot táridde óile, golotottú honódin sóhi no nilibó. Golotottú ki nilibó dé? Bolot. Tóile yián nizor gá nize mani no loir. No buzó? Ehón ziín fotuwa ókkol bairor, só tuáñra milad no maner, kiyang no maner, durud no maner, salidina no maner, salisa no maner, fatiya no maner, kobor toin no maner, kobor ziyarin no maner, zonodar dua no maner, mane moruda kanor loi 40 kain mare de iba no maner, maner no kono? Foiro ara no maner, dorbar no maner, miskin no maner, maner no kono? Añára kiyólla beggún manir. Manir no manir? Kiyólla añárar baf dada ziín gorí giyé, iín añárattú gorí zaa foribó. Noóile ma bafor naforman ekka ekka boinnum ne, bec bec gorí boinnum sóiyo. Ehóno ziín fuzziyain ókkol bairora hóde añárar baf dadaye golot goijjé dé, tóile toba golot óile tui bolot. No buzó? Etolla añárattú beggún gorí zaa foribó. Ere Malaysiar moijjé hóde, Naser hóde iba dul for. Hé, añí dul for. Añí dul baijjaiyó Malaysiar moijjé. Proman daháiyo, video yó bair gorir, añí dul for. Hén gaiyé sóbiye ine saito, añár muúntu aiyóre dul no baijjat koibolla. No buzó? Hén gaiyé zodi sóbiye táke, añár muúntu aiyé, "Ei, tui dul kiyá baijjor?" Hé na? Héndilla uggúa hoibar manúic asé né, añáre ekka gorí dhahái diyó, dola gorí diyó. Añári baijjé de dul. Hé, tui kiyá dul baijjor, en hoódde óile, hobaye tor man hérar moijjé fak, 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 fak bari mari diba, no maitto gó. Añí yián zuab diyum de. Kiyólla íbareyó faribó, íbareyó thal. Nobuzó, hon gaiyé sóbi aiyé de añár muntu aibólla. Ekka daháibolla. Añáráttu beggún mani dauru, 40 dinna, salisa, fatiha, kobor toin, kobor ziyari, zonazar dua, moroda hanó loi 40 kain mare de híba beggún mana foribo añáráttu. Nobuzó, no mane de íba jahel eri.